J'ai reçu le modèle Restore il y a quelques semaines et depuis, je ne peux plus dormir sans. Ils sont souples, confortables et en plus, il y a 4 tailles d'embout pour s'adapter parfaitement à ton oreille et t'éviter d'aller les récupérer au fond du lit le matin. Ils sont tout plats, donc si tu dors sur le côté comme moi, tu peux continuer sans que ça te gêne. Ces bouchons filtrent les petits bruits agaçants tout en te permettant d'entendre quelque chose d'important comme ton réveil. Ils sont disponibles sur oreille.fr et tu peux les essayer dès aujourd'hui. Ah, et j'oubliais le plus important. Ils sont lavables, donc réutilisables à vie.